aijja zuúrottór thaimor mazé Mog bagir torfóttu dron loi hámla goijjé de híbar mazé, e bacca ibá de asé, cítka foriyaré, ibá entekal óiye deriya. Toi aró duwá manúic de asé, nomás foitto goillé de héçe, aró duwá manúic entekal óiye. Assalamu alaikum. Aijja 3 tarík Julai 2024. Aijja yó házir óilam onorar muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Arkanor bútore zennín Mog bagi loiyóre, militari loiyóre, añára Ruáingare jenosaid ókkol gorér, héndilla giyói de hailla 2 taríkor mazé yó Mondur zennán Rekua Tuwom asé, bor hospitalor dointu híyan mazé dron loiyóre hámla goríyóre, kessú añára Ruáinga luksán óiye, kessú báiyaindór gaar mazé háñtiyar ókkol foijjé, ar héçe duwá manúic cóhid ói giyé goi, héçe uggúa maiyafua, uggúa morotfua, diní zon 10 bosórottú 15 bosóror dormiyanor gura gura fuain. Ar kessú hoiyúm de, Bangladec muhájer kemor mazé kessú mari féler Ruáinga hóraf manúic ókkolé guli gorí gorí kessú mari féler. Ar kessú héndilla haindá báñgiyóre yó manúic moijjé de héndilla dahá zar giyói de hailla. Tóile age onoráre hoói Arkanor bútoror hálot. Arkanor bútore ehón solodde hálot mozin dahá zadde, Moge ar militariye diní dhiyaiye ek dhoilla báfe zulúm ókkol gorér añára Ruáingar uore. Militariye hon sisteme zulúm gorér héen hoilé, zeén niki añára Ruáinga ókkol thalai félaiyé, héçe thalor mazé zai zaiyóre, héndilla 15 bosórottú 30-40 bosóijja manúic dór loi loiyóre tará kuli dóre, añárar hotár mazé kuli loi giyé hoó deri. Kuli loi zaiyóre tarár áte héndilla militarir saman ókkol áñçabar, átiyar ókkol buçottú tulabar, háiddo ókkol tulabar. Toi kessú thiañ sára, dam sára, loi zaite dam dibo hoói loi zaiyóre, héndilla háilla áte taráre firai der. Dina din bór ham gorá diyóre, duijja, tinnó, sairgó bazilé ekbar ítara hána ókkol de, iíno taráttun fet bóre de hédun gorí hána iíno de. Héndilla kessú hóbor, information ókkol Arkanor bútottu añára báiyainde zanar, hás gorí duniyare e hotágano añára zana dir. Onorá añárar zulúm tará tuáñra thámai nofaillé yó, zeén niki ítara kuli loi zai loi zaiyóre manúic ókkol thalai giyói de híntu uddú loi zai loi zaiyóre zulúm gorér. Yián onorá zetará añárar Ruáingar bútottu elómdar lekáfora gorí zanan de asó, onorá duniyare lekí faro, mukké faro, ze ze sistem loi faro, hé sistem loiyóre zanaiba buli yián ekkán añár torfóttu onorár hañsé aros. Tóile héndilla giyói de hailla uggúa fua zennúa mori giyé goi, híbar babote ekká dá onorá aññí kilip fúnaiyum. Tóile átiyar uggúa honnát mazé de yían buzí faribá, uggúa báiye ekká dá kilip diyé baçí mikká ma, aññí onoráre kilip fán fúnai, aró cár hará óibo, Mondur honnát mazé átiyar uggúa maijjé de Moge, dron loiyóre maijjé de. Toi yá onorá fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, aijja de asé 2 tarík, 7 mac, 2024. Toi aijja zuúrottór thaimor mazé Mog bagir torfóttu dron loi hámla goijjé de híbar mazé, bacca ibá de asé, cítka foriyaré, ibá entekal óiye deriya. Toi aró duwá manúic de asé, nomás foitto goillé de héçe, aró duwá manúic entekal óiye. Muncíro mosjid ziyán hoó, Mongdur townor bor mosjid, yíanor mazé hámla goijjé. Ji, ji, mor báiyain, onorá fúni faijjó né? Zená Muncíro mosjid, bor mosjid, hédina 2012 mazé bon gorí dil de mosjid, yíanottún maddar mac age kúli diyé, añára sára duniyar Ruáinga zani de zani, duniyai uddúa zani faijjé, añáralla ekká de yían dhoóñr mosibot accíl, dhoóñr ekká de zulúm accíl, añárar fiçóre, añárar ekká de ettór mosjid bon gorí félaiye en hoi. 2012ttú bon goijjé de, aijja 2024or mazé kúli di baade yala militari kúli, bon goijjíl, militari kúli diyé. Etodin baade amoto Mog bagi uggúa uçíri, Mog bagiye ya Muncíro mosjidor mazé zaiyóre dron loiyóre hámla goijjé. Héçe duwá mosjidor bútore duwá dhoóñr manúic moijjé, uggúa gura fua ibár maiyafua, átiyaror cítka foriyóre, boóut ziyata accíl, forottí óde entekal óiye. Tóile hás gorí añára dece bidece zedún añára Ruáinga bái boin, maa boin así, baf bái así, añára beggúne tarálla dua goríyum, Allah taráre jonnot nosib gorouk. Añárattú mori giyói de híinottú aró ehón zinta asé de híkka báfa sinta bec gorá forer ó báiyain. Kiyólla? Iín asé de híinore consistently goillé añára basai faijjum de. Añárar zenin elómdar ókkol, activist ókkol, leader ókkol asé, etará yala híin loi no báfer. Etará dui ekzon fatal fatal manúic morle etaráttu kúci beci lage, zeén niki yiántun hoddin age añárar leader ókkole hoil. Héndilla dec azad goille kessú manúic mora fore héen hoil. Tóile añár zator mazé manúic moille tará kúci ór, añára tó tarár ekka sai no farir. Kiyá? Taráttu ek hát gana manúic moille taráttu laf óde híin dahái daháire duniyattu thiañ bec fa. Añárar Arkanor mazé manúic añárar maa boin fúrai féler, manúic beggún thala félaiye, añára tó taráre modot gorá forer. Hó, tará modot gorédde hó. Hé tará de duniyattún miliyon miliyon thiañ ókkol loór. Ruáingaré dibolla, Ruáingar manúic thala félaiye. Hénko hórat tulér. Hórat ín óde óde añárar Ruáinga zenin Arkanor bútore hoón, Butidongor mazé, zenin niki Mondur mazé, manúic ókkol Aikkafor mazé thala félaiye. Tará de hána lonor beci dukkót. Hó, taráre modot gorédde hó. Añárar Ruáingaye zenin hórat hadde asé eriya. Leader namor golar mazé gonda di di. Zenin tará hórat tuli tuli hórat hár, etará hórat ín hó dedde. 100ore 10% óile tó diya foribó. Hó no der. Tóile tará tók de hórat dibo, tará ekkána gorí sinta udda no gorér. En óile tó Allah taráre hédayot gorouk, dua gorí. Añárattú taráre ekka báfa no forer. Añárattú báfa forer de keén goille añárar Arkanor bútore añárar maa boin baf báiyain ín cántir zagat zai faribó, cántir sáte tái faribó zar góror mazé te. Hénko añárattú ikká báfa forer de. Tóile zenin añára onora pablik ókkol así, kessú kessú lekáfora gorí zani, lekáfora gorí zano de tará, e mamalagan tulí dóro. Kiyólla mor báiyain, aijja 3 tarík, aijja yó héndilla Mondu Cueza hoó de yíanor mazé, óde óde Mogor torfóttu, militarir torfóttu hámala goijjé de héndilla asé. Tóile héndilla ekkán kilip, añár uggúa personal uggúa báiye diyé ekkán kilip. Toi gurufor sáte hoiyé de kilip uggúa báiye añáre personal diyé. Toi yián ói onora fúne aijja 3 taríkor din, Mondu Cueza hoó de yíanor mazé yó héndilla militari Moge hámala gorér de héndilla hotá eriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó? ARSA Media discussion gorí fari zedde murubbi ókkol, aziz báiyain ókkol, gom asó né? Ji, alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala more bála raikké. Hás gorí binal to lainot no accílam. Toi ehón ar, aijja de asé 3 tarík, 7 mac, 2024. Toi aijjar hóbor eriya Mondur hálot de asé beca beci nazuk mikká. Ziyán niki Mondur Cueza buli hoó, Mondur Cuezar bútore to 12 fara uwá. Toi héçe bútore ziyán niki Mazor Dhil asé, Mazor Dhilot de asé militari. Ziyán niki Kungafara, 6 mac, 27 tarík, 26 tarík, fura diyé de Kungafara mazé de asé Mog bagi. Te héntu de asé, Mazor Dhil tu de asé militari ye de asé beca beci lonca wagera maijjé, yar bade asé beca beci guli wagera maijjé. Te kessú manúic gáil óiye, ar kessú de asé Rohingyar gór duaró furi giyói de héçe bútore hoódde fúna zar. Te mor báiyain ókkol, ítara Arkanor mazé ítara larái gorédde no, beggún Rohingya koum dóngco gorí félaidde. Te onora social media mazé añára Rohingya baf báiyain ókkol, añára Rohingya lla zikir fikir goródde báiyain ókkol, onora ze niki bidecót asó, onora murubbi ókkole ki goró, ín hotá ín tulí dóro, onora zeçé fare eçé lekaleki goró. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, mor báiyain, onora kilip yián fúni faijjó, beca beci cúkuriya, onora video sódde yíanolla buli. Tóile añárar Arkanor hálot endilla, ze niki Mondur mazé yar age Busidongore dóijjil, Busidongor mazé e farattu hó farat, hé farattu e farat goitté goitté manúic beggún dóngco gorí dile, gór bari sára gorí félaiye. Ya Mondur mazé dóijje, Mondu yó talhíba cúru goijjé. Tóile yara Cuezar mazé yó 2 din age yó maijjé, amotto aijja yó. Gór bari ókkol fura de féler. Héndilla drone hámala goille añárar báiyain kessú neeli dolo ói zagói, utara aiyóre gór báttu maltamala ziín accíl teáli zagói, eçé fúañti sáñti ói añárar Ruáingga táke. Tóile añáráre endilla ek dhoilla báfe zulúm gorédde yían duniyai saá dekké dé, ó mor Ruáingga zati ókkol, bazi ókkol, onorá nodekón néki? Toi tuáñrattú rasta háraf óile né, tuáñrare fottí din ek kada hotá hoitó lagí dé. Onorá beggún neeli zogói ná larái goríbolla, larái gorí morogói. Ó bazi ókkol, tuáñrare ekzonoré yó basíte nodibó. Zettót mazé tuáñrare basíte nodibó, tuáñra áttan lari gorí moro. Bout behétor óibo. Ó bái ókkol, tuáñra héngorí ítarare fil lagai di táikko dé. Ki ekdin gór fúrai der, ekdin 10 zon mari féler, ekdin fañs zon mari féler, ekdin dui zon mari féler. Fottí din dinottú dine manúic mari féler no ni? Aijja ar zon mari féler, tuñí tuáñr gaa baccé héngori tuñí nize mari táikko dé, háila tuáñre mari félaibo no ni? Ín dóno sair guli mare de no, tará hénde ottú drone tuli diri dhang gori félai diri mari féler de manúic. Acá gorí de mor báiyain, onorár nizor hímmot nize dóri gorí, nize fikir nize gorí gorí sóiyi rastagán basí loiba buli. Aiyó tóile ehón hoói, Bangladecór mazé hondilla óiye de, Bangladecór muhájer kemp, Ruáingar kempor mazé hondilla óiye de. Yóntu dui dinot de, óde óde larái soler, pablik loi eri, hóraf kessú manúic loi, héilla átiyar doijje de manúic ókkol loi, larái ókkol soler, Zamtulir kempor mazé. Héndilla bout zaga bout zaga dhahañthi ókkol gorér, góror mazé beçain nái, beçain asé, gura fuain asé, héndilla zaga góror mazé goli goli tará dhahañthi ókkol gorér, uzara dile moto guli mare. Tóile añára Ruáinga zati iínoré kessúye guli mari fúrai féler, ar kessúye zogora di fúrai féler, bout dhoilla bodhoilla gorí añárar koum ibá morer. Bangladecót óite, Arkanor mazé óite. Tóile amottú giyói de háilla zoddi Allar hókum, héçe haindá báñgiyó, manúic dui tin zon mori giyói. Sair fañs zon bóle gáriye, átthang báñgi giyói, biyúic ói giyói, héndilla. Híinoré dhakthana bótti goijjé, aijjó zinta asé, héçe tin zon mori giyói. Ó mor báiyain, mor bazi ókkol, añáráre Allar híin azab solodde. Kiyólla azab soler héen hoilé, añára Allar hókum nobir torikar uore nái. Añára zodi ke Allar hókum nobir torikar uore tákitam, añárar uore endilla aṭáiya asmani gozob noforito. Noóile añára Islam dórmo duniyar sára dórmo manoiya, añárar uore ken e gozob? Añára ken báiyor gusto báiye hái fari? Añára endilla nazuk thaimor mazé ek báittú ek bái thiañ guná loi fari? Añára endilla nazuk thaimor mazé dhak loi fari? Ó bazi ókkol, onorá añára nizoré nize gom ói nofaillé Allah añárar uore rahámot nazil nogoríbo. Soó na ela, Arkanor hálot soó. Arkanor mazé ek boska soul 1.5 lak thiañ, 1,50,000 thiañ. 5 céjja uggúa telor gelem 50,000 thiañ. Iín hozone hái faribó? Uggúa kurór andha, uggúa kuróye andha fare de, andha age añárar thaimor mazé 70 thiañ, 100 thiañ accíl de, yáni ki 2010 or mazé de, 8, 9, 10 inor mazé. Yala, uggúa kurór andha 1000 thiañ goddé. Hozone hái faribó? Hé thiañ hoçé faibó? Lora sora tákile, has korbar gorí faille, toi baade 1 lak thiañ óileyo háçe diyéri. Taráttu hamani nái, tará háibo ki? Ze taráttu dece bidece héndilla egana guccí bái beradar fuañijja añijja asé, tará túra mura modot gorédde, tará hái farer. Éçe zibonor mazé, bosór thiyar mazé, eggúa thiañ bedecóttu modot nofadde, héndilla Arkanor mazé yó añárar maa boin asé, baf báiyain asé, femili ókkol asé, tarár kúrat ek doriyat, ek faárot. Aijja noó zai nofarer faárot, noó zai nofarer doriyat. Tarár rizuk Allaye hondilla gorí dibo? Allaye rizuk hábaibo hoiyéri? Allaye ki asmanottún siri dibo hoiyé niki? Kucíc gorí luwa foribó hoiyéri noni? Kucíc gorí hontú loibo? Kucíc gorí lobolla rasta zaga nái añárar Ruáingga koumottún. Ze tarár kúraf doriyar de faáror mazé accíl, hítara bicí tonkisor mazé, bicí behálotor mazé fori giyé goi. Ze tará baár decór uzun, fua asé, baf asé, bái asé, tará hítararé acá gorí, tará duk mehénnot gorí kessú dilé, dukké cukké kessú hái farer. Ó mor báiyain, mor bazi ókkol, añára dece bidece zetará así, añára hítarallá dua goijjúm, ze zentú fari inde bec bec gorí modot goríbolla kucíc goijjúm. Añára age modot no gorí dóile oddón, ehónor thaim añárattún modotor át Arkanor uzu barái diya foribó. Bangladecór muhájir kemfor mazé hétara racon far, soil, dhail, hom az hom tará hamai no faillé, dhail gorí duwá soil hízai gorí duwá bák hái farer. Añár Arkanor mazé añí dúne dún femili búsi dengom Mondhúr mazé. Etará ki háibo onorá añára báfi sai né? Háilla bínna kiyamotor moidanor mazé añára hári faijjum né? Añára AC rumor mazé, dhoóñr dhoóñr góror mazé, dhoóñr dhoóñr AC rumor mazé gúm zai. WhatsApp or kuna sibi dóri dhoóñr dhoóñr hotá hoi. Hítara ki gorédde Mogé gom goijjé endilla fúndilla. Ó bazi ól, háilla bínna, añára ór azab ibá foóñsi bái. Kiyamotor moidanot zailé Allar muúntu hári no faijjum. Añára Arkanor bútore añárar maa boin baf bái duk fadde, inor híkka hókkol somoi nozor rakíyum. Acá gorídde aijja onoráre añí kissú hotá buzái faijjí, hás gorí bídiyo eddúr ma fúrai dilam. Añár bídiyo fúra foijjonto fúinno de yíanolla bóli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.